السلام مرحبا بكم. اليوم ان شاء الله باش نكملوا البارتي 5 دونك في الكور نومبر كومبلكس. دونك باش نخدموا دوز اكتيفيتي بعد ما فصلنا في الفيديو البريسيدونت الكونجوغي دي نومبر كومبلكس. دونك باش نخدموا تو اكتيفيتي 3. دونك قال لي سوا زد نومبر كومبلكس exprimer les conjugués des expressions ci-dessous en fonction de z bar. Mais donc on a un nombre complexe كل مرة grand Z مرة grand Z prime مرة grand Z second. Je note le grand le conjugué de Z grand Z, d'accord, en fonction de Z, d'accord. B أول حاجة نبداو. donc أنا عندي grand Z à quoi égal. donc le grand Z متاعي عندي 3Z au carré petit Z au carré, d'accord, moins 2 3i moins 1, d'accord, de tout z plus le 7, d'accord. Donc je t'ai le z bar, grand Z bar, d'accord. Donc tu as toute l'expression, le conjugué de toute l'expression, d'accord. 3z au carré moins 2 fois 3i moins 1 multiplié par z plus le 7. B, d'abord niveau D. Donc أنا باش نعرف عندي les propriétés suivantes اللي نستعملهم كي نجمع دو نومبر كومبلكس زد زد بريم نعملهم لو كونجوغي كوات ايكال لو زد كونجوغي بلس لو زد بريم كونجوغي. كي عندي لو برودوي دو دو نومبر كومبلكس le conjugué le conjugué du produit de deux nombres complexes est égal le conjugué le produit des conjugués, d'accord, z fois z bar fois z prime, d'accord. bon ben تو عندي لا سوم. دونك عندي هنا كيما تلاحظوا لا سوم تاع 3 كيف لا سوم تاع 3 كيما لا سوم دو 2. دونك تولي لي 3 زد او كاري لو كونجوغي نتاعها موان 2 فوا 3 اي موان 1 زد هذا كله مومبر، داكوغ، و لوتر مومبر لو 7. دونك نعملو سون كونجوغي. باهي تو عندي لو برودوي. دونك لو برودوي le conjugué du produit égale le conjugué du produit égale le produit du conjugué. 3 bar fois z au carré de tout bar, d'accord, moins 2. donc on dit 2 bar. donc le produit est زوز هو نفسه كيف le produit de 3 membres 4 membres etc, d'accord. donc on dit 2 bar 3 z moins 1 on dit le bar تاعها fois le z bar. le 7 bar ديما le bar de z هو نفسه z وقتاش كي تبدا z appartient لل، d'accord. هذا قلت لكم في l'autre vidéo, d'accord. donc le conjugué d'un réel reste même 3. le conjugué de la puissance عندي z bar le conjugué de z le conjugué de z à la puissance n هو le conjugué de tout à la puissance, d'accord. donc le puissance n تاعي في الحالة هذه هي 2, d'accord. donc z bar au carré, d'accord. le 2 bar c'est 2, je m'excuse ici. donc le conjugué de 7 c'est 7, d'accord. donc 2 bar ou 2. le conjugué de 3i moins 1, donc partie réelle تقعد نفسها partie ou 3i ناخذ l'opposé, donc moins 3i. le conjugué de z bar يقعد le z bar, d'accord, plus 7. باهي donc finalement هو اش قال لي؟ هو قال لي exprime les conjugués suivants en fonction de z bar. donc finalement on a obtenu cette relation. donc l'expression دي شنو 3 le conjugué de z au carré moins 2 fois هذه, d'accord, z bar plus 7. باهي نجم نزيد نعمل بيتي ديفلوبمون. شنو هو لو ديفلوبمون؟ نجم نكتبو 3 z bar au carré نعمل ديفلوبمون تاع هذه اما نخلي اون z bar, d'accord. donc عندي donc كي نعمل لو ديفلوبمون عندي موان 2 اول حاجه نخرج لو زد بار او فاكتور دونك بلس زد بار. دونك نعمل ديفلوبمون خاطر هذه بلس زد بار, داكوغ. دونك موان 2 في الموان 1 صافي 2, موان 2 في الموان 3 اي دونك تولي لي 6 اي, داكوغ, بلس زد, داكوغ. دونك نجم نكتبها كي زوج صحاح 3 زد بار او كاري بلس 2 بلس 6 اي, داكوغ, زد بار بلس 7. معناها كيما عبارة أخرى عملنا إكسبرسيون أون فونكسيون دو إكس.
polynôme deuxième degré. Exemple, d'accord, donc on est pour x عندي le z bar, d'accord. B, t'as le nombre suivant, z prime, donc je le grand z prime, je t'amène son conjugué, z prime bar à la quoi égale 4 plus 5i de tout fois z, d'accord, sur 1 moins i, d'accord. Donc je t'amène le conjugué, donc je n'applique la formule linéaire, t'as quoi, t'as z sur z prime de tout bas et le conjugué sur le conjugué de l'autre nombre. Donc on va l'appliquer ici. 4, le conjugué, le 4 sera partie réelle, moins 5, plus 5iz, moins 5i z fois quoi, وعندي لهنا moins 5i z تبعوني. donc اللي هنا أو باش نقسموها ما يسالش، خليكم باش تفهموها أكثر. باهي تو لهنا كيما تلاحظوا عندي دو نومبر كومبلكس، أنا عندي زد في زد بريم، عندي دو تو كيف انهم بار، أوه باش نقسمها أنا ما يسالش هكا، خليكم تفهموني أكثر. باهي sur le conjugué à moyen plus facilement les comptes. باهي le conjugué de 4 c'est combien؟ c'est un réel يقعد نفسه. le conjugué du produit c'est quoi؟ c'est le conjugué du produit, c'est le produit des conjugués, d'accord. Je vais lire le conjugué de 5i fois le conjugué, je m'excuse, de z. Ben, le conjugué de 1 moins i c'est 1 plus i. Ben, donc rappel, d'accord. Ben, comme le tau. Le conjugué de 5i c'est moins 5i. Le conjugué de z, معناها z bar يقعد sur le z bar، خاطر معناش الفالور دو z، خاطر احنا باش نكتبو en fonction de z bar، d'accord. sur 1 plus i. باهي واش نعرفو تو قلت نعاود نذكركم اي نومبر كومبلكس فاصون conjugué c'est un réel، d'accord. pour tout z apporter un c ديما نابليكيو لهنا. donc 1 plus i نضربوه في son conjugué الفوق اللوطه باش نتخلصوا من 1 plus i اللوطه باش يولي لنا ريال، باش تحصلوا طول على فورم الجبريك. donc 1 plus i 1 moins i. donc عندي 4 moins 5i z bar 1 moins i. اللوطه donc a plus b في a moins b تولي a carré moins b carré، a هي 1 donc le b هي le، d'accord. تو نعمل الديفلوبمون نتاع 4 في ال 4 4 في moins i moins 4i moins 5i z بار في ال 1 donc moins 5i z بار moins 5i تو z بار في ال moins i attends نخدموها a بار. باهي تو لهنا 1 كاري هو 1 i و كاري هي moins 1 donc moins 1. باهي تو ال 4 كونستون منجمش نجمعها مع الداخل، ما نجمش. moins 4i moins 5i z بار ما نجمش معناها ما نجمش نجمعهم خاطر هنا moins 4i معناها ماهيش مضروبة في z بار، داكوغ خليها هكاكا. باهي تابعوني باليدين. تو واش باش نعمل؟ عندي موان في الموان تولي لي بلوس. باهي بلوس عندي 5 فوا زد بار والاي تو الاي الموان تاعها تخدم مع الموان، داكوغ. والاي في الاي هي اي كاري دونك موان 1. دونك ولات لي فينالمون 4 موان 4 اي موان 5 اي زد بار موان 5 زد بار دونك 1 موان 1 ça fait 2، داكوغ. تو شنو نعمل؟ نلم البارتي ريال مع البارتي ريال، داكوغ، والبارتي ايماجينير مع البارتي ايماجينير. باهي نكملو تو. دونك نقسمو قلنا سور 2، دونك نلمو الريال ريال والايماجينير معناها نومبر كومبلكس نومبر معناها سو فورم دو. قالي هو تو قالي معناش نكتبو سو فورم معناها اون فونكسيون دو زد بار. باهي كيما تلاحظوا لهنا تو الكاتر ستان ريال، هذا نعرفوش ريال خاطر ستان زد بار، كيما يجي يكون ريال كيما يكون ا بلس اي بي، داكوغ. دونك انا ما نتفلسفش برشا باش نكتبو سو، ما طلبش مني باش نكتبو سو فورم الجبريك، داكوغ. دونك مانيش باش نعمل ريغروبيون، داكوغ. دونك كاسكو جو في فير؟ اول حاجه نقسم الكاتر سور 2 هي 2 moins 4i sur 2 donc ça fait combien؟ moins 2i، d'accord. ولهنا هذوما نجم نحط لو زد بار اون فاكتور، دونك نحط انا لو زد بار اون فاكتور. اش عندي الداخل؟ عندي moins 5i moins 5 وكلها على قداش مقسومه على 2، داكوغ. دونك راني كتبتو اون فونكسيون معناها دو زد بار كيما فونكسيون لينيير اون فونكسيون دو اكس، داكوغ. هذه لو بوت نتاعنا، داكوغ. وهكا
كمان معناها كتبنا لو زد بريم بار. تو باش نعداو لو نومبر suivant, le z seconde, d'accord. Donc le z seconde, on va calculer son conjugué. Donc le z grand seconde, c'est quoi le conjugué? Donc 2z au carré moins 1 sur 5z plus 1. Mais t'abonnes plus, je m'excuse, plus, d'accord. Donc je vais faire le conjugué de ce nombre. Mais donc à quoi est égal? Donc là عندي que sont la différence كيف كيف. Donc تولي 2z carré conjugué moins donc عندي moins كلها conjugué, d'accord. là عندي donc 5z plus i, d'accord. donc c'est le quotient, appliquer le quotient هنا appliquer la différence ولا la somme. هنا je vais appliquer le produit. Donc تو عندي le produit du conjugué, c'est-à-dire le conjugué de 2 fois le conjugué de z au carré, d'accord. Ben, là عندي moins le conjugué de i. Conjugué de i c'est combien? C'est moins i. Ben, هنا le conjugué je me semble de la somme, toi les conjugués de 5z plus le conjugué de i, d'accord. نمشي pas à pas. Ben, conjugué de 2 c'est 2, le conjugué de z au carré c'est quoi? C'est le z bar au carré, d'accord. هنا عندي moins هنا معناها نقولش لي moins 1 en parenthèse moins مضروبة في الموان i, donc c'est-à-dire plus, d'accord. واللوطا 5z bar, donc c'est-à-dire 5 bar fois z bar, le conjugué de i c'est le moins i, d'accord. On continue 2z bar au carré plus i sur 5 conjugué de 5 c'est 5 fois z bar, bon, d'accord. on stop نكملوش هذا كتبناه en fonction de z, d'accord. ما قاليش فورماليزي، ما نجمش تو كيما قلت نضرب نومبر كومبلكس في سون كونجوغي باش يولي لوطاني ريال، خاطر ما عنديش انفورماسيون على زد بار. دونك قال لي كتبها en fonction de زد بار، هذه كيما فونكسيون اف دي اكس باغ اكزومبل اكس هي زد بار، واش عليه 2 اكس كاري بلس ما نعرفش ريال بلس 5 اكس كذا، داكوغ. دونك وقفنا لغادي، مهمتنا انتهت. باهي تو نتعداو دوزيامون. Donc, قال لي déterminer l'écriture algébrique de chacun des nombres suivants. Donc, on dit 1 sur moins 4 plus 3i, donc de tout bar. D'accord. Donc, je n'ai sous forme algébrique. Donc, le conjugué du quotient, c'est le quotient du conjugué. Donc, 1 bar sur moins 4. نحسب هذه 1 bar. خلي نتعلم خاطر زد sur z prime bar. نقعد compliquer la formule هذيك. D'accord. Sur le bar de moins 4 plus 3i. Conjugué de 1 c'est 1, conjugué moins 4 plus 3i, moins 4 تقعد 3i تولي moins 3i. باهي اش قلنا تو؟ نضربو في الكونجوغي نتاع دينوميراتور. شنو الكونجوغي moins 4 moins 3i هو moins 4 plus 3i. كي نضرب الفوق واللوطا كالعادة حتى شي ما يتغير. باهي دونك الفوق عندي moins 4 plus 3i، d'accord. اللوطا a moins b في a plus b. donc a carré هي a هي moins 4، le b هي 3i. donc ولات عندي moins 4 plus 3i. اللوطا moins 4 au carré c'est 16 moins 3i au carré هي 3 au carré في الاي au carré. ديما كتبوها هكايا باش متحطليش طول الفالور تغلط راك مكونش مسنسي. باهي 16 لي au carré قداش moins 1 هذه moins 1. Donc ça fait moins 1 في 9 في moins 9 c'est-à-dire plus 9. Donc finalement moins 4 plus 3i sur 25, d'accord. donc رد sous forme algébrique moins 4 sur 25 مختزل لك صحت و 3 sur 25 et معناها le nombre complexe sa partie réelle c'est quoi? c'est moins 4 sur 25 و la partie imaginaire 3 sur 25. باهي تعداو le nombre suivant. تابعوني شنو نحسبوه؟ باش نكتبو sous forme algébrique 3 plus 2i sur moins 2i plus 3 de tout au carré au cube كله بار. il est un peu compliqué تابعوني. باهي اول حاجه لي بيسونس نخليها مانيش نمشي نعملها ديفلوبمون خاطر بيسونس 5
الصعيبة في الكالكول نتاعها. باهي نحاول هذه موان دو زي بيسونس بلس 3 بار، سامحوني هنا بار كلها بيسونس 3. أنا اش نعرف زد puissance n de 2 bar هي z bar à la puissance n. D'accord? Donc, je vais appliquer quoi? Donc je نحسب le bar. D'accord? متاعها أول حاجة je نحسب le bar متاعها. D'accord? Donc نحسب le bar متاعها. Donc هذه bar de 2 puissance 3. باهي le bar متاع moins 2i plus 3. Le bar de 3 c'est quoi? C'est 3. Le bar de moins 2i هو plus 2i. كلها قداش؟ puissance 3. راني بديت تظهر الاخرى. باهي شنو نعملو توا؟ نعملو فهم اللي يحب يعمل كانو الطيارة في المات يعمل سامبليفيكاسيون. دونك هذه 5 شنو تعمل لي؟ تولي لي نجم نكتبها 3 بلس 2 زي بيسونس 5 كي طلعها الفوق شمش تولي بيسونس مون 3. داكوغ؟ دونك توليت لي 3 بلس 2 زي او كاري. داكوغ؟ نعملو ديفلوبمون تاعي ا بلس بي او كاري. ا كاري بلس بي او نكتبها لكم ا كاري 2 ا بي بي كاري. D'accord? Donc on était 9 plus 2 fois 3 fois 2i, donc ça fait 12i, plus 12i, 2i au carré, donc ça fait 9 plus 12i, moins 4. D'accord? Donc 9 moins 4, ça fait 5, plus 12i. D'accord? C'est la forme algébrique de ce nombre. Donc je t'addis l'activité 4. Donc comme tu l'as vu, 3 nombres complexes, donc i de 2i ou avec 3i, donc z 2 plus 3i, d'accord, وثاني 1 plus racine 5i, وثالثة moins 3i sur racine de 2i moins 2, d'accord. في الحالة لكل i, donc في كل cas نعمل le z plus z bar et le z moins le z bar, d'accord. Donc on peut commencer, d'accord. Donc أول cas, premièrement petit a. Donc je نخدمو i. Donc فيها deux cas, z plus ou z moins, d'accord. Donc z plus le z bar. Donc le z متاعي هي أول حاجة 2 plus 3i. نضيف لها le combinaison conjuguée 2 plus 3i. حط هكا, d'accord. Donc on calcule, تابعوني. 2 plus 3i الأولى ما تتمسش, وثاني نعمل le conjugué, c'est-à-dire le conjugué de 2 c'est 2. Le conjugué de 3i c'est moins 3i. Donc 2 plus 2, ça simplifie quasiment 3i هذيك, تقولي 4. T'as la différence z moins z bar, donc 2 plus 3i نطرح منها entre parenthèses 2 plus 3i de tout bord, d'accord. Donc ça fait 2 plus 3i moins قبل ما نخرج en parenthèse نحسب le conjugué, d'accord. Donc 2 moins 3i, d'accord. تولي لي 2 plus 3i عندي bon الكل moins 2 ولاني moins 3i au moins تولي plus 3i, donc moins 2 و 2 يمشيو 3i و 3i يقعدوا لي 6i, d'accord. donc هذه بيتيت. باهي نعملو 2i هذه الثانية. دونك عندي شكون 1 plus racine de 5i نجموها أول حاجة son conjugué. donc 1 plus racine de 5i نضيف لها le conjugué نتاعها 1 plus racine de 5i. Donc 1 plus racine de 5 fois i plus 1, le conjugué نتاعها moins racine de 5 fois i. Donc moins racine de 5i, racine de 5i تاعها تقعد finalement 2, d'accord. الثاني تو la différence fois moins entre parenthèses 1 plus racine de 5i tout conjugué, d'accord. 1 plus racine de 5i, donc moins le conjugué 1 moins racine de 5, d'accord. طو نعملو نحيو لي parenthèses 1 plus racine de 5i متنساش moins 1 moins racine de 5i plus racine de 5i, d'accord. Je m'excuse. Donc نعمل simplification pour le moins 1 تقعد لي racine de 5i و racine de 5i 2 racine de 5i. باهي باهي donc c'est bien. باهي تو نعمل 3i, donc 3i, donc نعمل somme le produit. donc z plus z bar أول حاجة. le z c'est quoi? c'est moins البرا عندي 3i sur le racine de 2i moins 2 نضيف لها le conjugué نتاعها, donc plus le conjugué نتاع quoi أنا عندي 3i moins racine de 2 تبعوني هذه فيها elle est très importante, donc لهنا i البرا, d'accord. donc هذه de tout باهي أوز كيفاش نخدموها. الأولى منسوهاش, donc عندي moins 3i, l'autre
عندي racine de 2i moins 2 d'accord الثانية moins donc عندي moins v plus في moins تولي لي moins le conjugué 3i هو moins 3i le conjugué نتاع le تاني c'est quoi c'est le conjugué معناها هنا le conjugué de 3i sur le conjugué de racine de 2i moins 2 donc نكتبها ما يسالش d'accord donc عندي moins 3i racine de 2i moins 2 moins tu dis plus 3i, d'accord? Sur l'autre, le conjugué de racine de 2i moins 2, c'est quoi? C'est moins racine de 2i, d'accord? Moins 2. باهي تو اللي يقول قايل كيفاش باش نكملو نخدموه. دونك كيما تلاحظوا لهنا سي دو نومبر كومبلكس كيفهم هذايا سي لو كونجوغي دو لوتر دونك نضربو في بعضهم باش تحصلوا ان ريال زد فوا زد بار سي ان ريال داكوغ دونك نضربو موان 3 زي هذه الاولانيه فاش باش نضربها في الموان راسين دو 2 اي موان 2 داكوغ و 3 زي 3 زي هذه باش نضربها في الراسين دو 2 اي موان 2 داكوغ باهي كملوا خدمتنا باهي دونك باش نضربو هذوما في بعضهم دونك خلينا نحطوهم نرتبوهم دونك نعملو بارتي ريال سو لا فورم الجبريك داكوغ تو نعملو لي ديفلوبمون اللوطة هذايا ا بلس بي في الأ موان بي دونك ا كاري هي معناها موان دو كاري و البي سي موان راسين دو دو اي au carré. B. Donc, on a moins 3i في moins racine de 2i. Donc, moins في moins, ça fait plus. 3 في racine de 2, donc, tu as les 3 racines de 2, on a plus. Ou l'i في i, c'est moins 1, donc, moins 1. B. Moins 3i في moins 2, c'est plus 6i. Donc, 3i في racine de 2i. 3, plus 3 في racine de 2, plus 3 racine de 2. Ou l'i في i, c'est combien? C'est moins 1. B. 3i في moins 2, c'est combien? C'est moins 6i. Donc, moins 6i ou 6i يتنحى. باهي. نكملو. دونك عندي تبعوني لهنا عندي لهنا عندي moins 3 racine de 2 ولهنا اش عندي moins 3 racine de 2. دونك شو يولي لي عندي moins 6 racine de 2. باهي واللوطة عندي 4 moins هذه racine de 2 au carré. Donc تولي لي 2 fois le i au carré c'est-à-dire le moins 1. باهي نكملو notre calcul تابعوني. donc à quoi égal الفوق عندي moins 6 racine de 2 واللوطة اش عندي moins 2 في moins 1 تعطيني plus 2 donc sur 6 4 plus 2 ça fait 6 donc finalement simplification ب 6 تقعد لي moins racine de 2 donc قبل ما نكملوا نخدموا من زد moins زد بار تو اش لاحظنا كل ما نجموا ان نومبر كومبلكس باغ سون كونجوغي ديما نتحصلوا على شنو فينالمون ان ريال كي نطرحوهم من بعضهم ديما نتحصلوا على ان نومبر كومبلكس كيف سان ايماجينير بارتي سيتادير نتاعو زيرو. تو واش نعملو زد موان زد بار يلزمني نلقاها ايماجينير بيور كان لقيتها ماشي ايماجينير بيور فهمتي ولا راه خدمتك غلطه. ليه اون باس تو واش نعملو زد موان لو زد بار دونك لو زد هي moins 3i racine de 2i moins 2 d'accord moins le bar نتاعو donc moins عندي moins 3i racine de 2 الموا البرا d'accord moins 2 d'accord هذا اش نعملولو لو بار نتاعو d'accord باهي أول حاجة moins 3i sur racine de 2 fois i moins 2 هذه ما نمسوهاش d'accord le bar de 3i c'est combien تو le bar du quotient d'accord donc عندي moins و moins donc le bar تو شو يولي عندي le bar du quotient le bar هذا على البار هذا وعندي لهنا moins في الموا c'est plus donc نعملو le conjugué de 3i sur le conjugué racine de 2i racine de 2 fois i moins 2 d'accord appliquez la formule باهي تو عندي moins 3i sur racine de 2i moins 2 d'accord ولهنا 3i le conjugué نتاعها combien c'est moins 3 sur le conjugué de racine de 2i moins 2 c'est le conjugué نتاعو c'est quoi
le conjugué de racine de 2i ici, racine de 2 moins racine de 2i كيف moins 2. باهي تو باش نكملوا معناها نخدموا قبل ما نكملوا نخدموا نجموا نخرجوا سين موان كيف انه اون فاكتور. دونك عندي لهنا موان 3i راسين دو 2i موان 2 باش ندوروا لو كونجوغي. دونك نخرج سين موان ولهنا عندي موان على موان تعطيني بلس تولي 3i سور راسين دو 2i بلس 2. تبغوني وصلنا ليتاب هذيا. دونك كيما تلاحظوا لوطا عندي دو نومبر كومبوزي كيف انهم سون كونجوغي. دونك نكمل الخدمه نتاعي. دونك نوحد المقامات. دونك باش نضرب هذا في هذا وهذايا في هذايا وهذوما باش نضربهم في بعضهم باش تحصل على اريا. داكوغ. دونك اول حاجه عندي موان 3 اي باش نضربها موان راسين دو 2 اي موان 2. داكوغ. وموان 3 اي باش نضربها راسين دو 2 اي موان 2. داكوغ. وهذوما نضربهم في بعضهم. داكوغ. دونك نجم نرتبهم سو فورم الجبريك تولي لي موان 2 بلس راسين دو 2 اي والثاني موان 2 موان راسين دو 2 اي. داكوغ. نكمل الخدمه نتاعي. دونك موان 3 اي في موان راسين دو 2 اي موان في الموان صافي بلس 3 في الراسين دو 2 تولي 3 راسين دو 2 اي في الاي موان 1. داكوغ. من بعد عندي موان 3 اي في الموان 2 دونك صافي بلس 6 اي. من بعد موان 3 اي في الراسين دو 2 دونك عندي موان والاي في الاي موان 1 دونك موان 1 في الموان صافي بلس دونك بلس 3 في الراسين دو 2 بلس 3 راسين دو 2. داكوغ. موان 3 زي في الموان 2 دونك صافي موان في الموان بلس 2 في 3 6 في الاي دونك بلس 6 بلس 6 دونك فينالمون يلزمني نلقى ايماجينير بي سينون خدمه غلطه. داكوغ. دونك هنا ا موان بي في ا بلس بي. داكوغ. دونك ا هي 2 موان 2 او كاري الاخرى راسين دو 2 اي. باهي كيما تلاحظوا لهنا 3 راسين دو 2 موان دونك موان 3 راسين دو 2 3 راسين دو 2 نحاول هنا 6 اي و 6 اي 12. باهي اللوط اش عندي موان 2 كاري 4 ici c'est moins je m'excuse a carré moins b carré. D'accord. Racine de 2 i au carré هي racine de 2 au carré في i au carré. D'accord. donc قلت لي 12 i l'autre 4 2 في القداش في الموان 1. D'accord. donc قلت لي 12 i ولهنا plus 2 و 4 donc 6 donc قلت لي finalement 12 i. D'accord. donc هذايا z moins z bar 12 2 معناها finalement كي نجمعو دو نومبر كومبلكس معناها النومبر سون كونجوغي نلقاو ريال كي نطرحو من بعضهم نلقاو ايماجينير. باهي تو نتعداو بي تي بي. قال لي اون بوز زد ايكال ا بلس اي بي كالكولي ا بلس بي زد بلس زد بار و زد موان زد بار. داكوغ. و تروفي اون ريلاسيون تو باش نفسروها تو بعد ماناش نعملو اون كونكلوزيون. باهي بي تي بي دونك باش نجمعو نومبر كومبلكس سون كونجوغي en complexe A plus IB, je n'ai A plus IB, donc de tout bar. D'accord. Donc ça fait A plus IB, A bar, le conjugué de la somme, plus le IB bar, c'est combien le moins I fois bar. D'accord. Ben, حطيت لكم هي un peu compliqué mais c'est خلينا نعملوا ميثود أخرى قداش تدخلوا في حكاية الإلكترونيك وكل حكاية. donc نعملوا A plus IB. Le conjugué d'un nombre complexe, c'est combien? Le double A ou B sont des réels. Donc, c'est-à-dire A moins IB. D'accord? Moins IB ou IB, tu as 2 A. D'accord? B, tu as Z moins Z bar. Donc, A plus IB moins A plus IB de tout bar. Donc, A plus IB. Le conjugué de A plus IB, c'est quoi? A moins IB. Donc, c'est-à-dire A plus IB. moins A plus 2 plus IB. D'accord. Moins A ou moins A يمشي 2I 2IB. B. Donc, deuxièmement, trouver une relation entre Z et Z bar pour que Z qui fait nous soit un réel. D'accord. قال لك شنو هي معناها لازمني نلقى علاقة بين Z و Z بار باش يكون Z ان غير. باهي اش قلنا احنا قبيله يكون كي تبدا زد ان غير دونك بارتي ايماجينير نتاعو كيف سي زيرو. داكور. باهي هو الفرق
بين Z و Z bar شكون هو la partie imaginaire. D'accord? Donc le Z bar il a la partie imaginaire, l'opposé de la partie imaginaire de quoi? De Z. Mais double Z c'est un réel. Tabon, il est né, tabon. Donc Z appartient à R. Donc Z égal à A. On est le B égal à 0. D'accord? Donc, tant que je t'ai le Z bar. Le Z bar, c'est quoi? C'est le bar d'un réel. C'est le même. D'accord? Donc, pour que Z soit un réel, Z est un réel, il y a double sens. Z, pas Z bar. D'accord? Mais, tant que je suis imaginaire pur. Z appartient à imaginaire pur. Je dis, Z تكتب I fois B. Le partie réelle égal à 0. Mais le Z bar à quoi est égal? Le I B bar. Donc, le bar de la sauce I bar fois le B bar. Le I bar est moins I ou le B bar c'est un réel, B. Donc, égal moins I fois B. Donc, le IB, je connais ou le Z. C'est moins Z. D'accord? Finalement, Z est un imaginaire pur. Schisme يكون شنو يعطي double sens هذه تعطي هذه وهذه تعطي هذه. Donc Z imaginaire pur, le Z bar مش يكون égal moins Z. Moins Z. Le Z bar c'est moins Z. D'accord? Mais enfin des propriétés, on va les voir dans autre vidéo. D'accord? Merci. À la prochaine, Inch'Allah.